Bueno, ahora lo que vamos a hacer es que vamos a limpiar los ventiladores internos. Primero lo que vamos a hacer es quitar el ventilador. Después lo separamos y con la brocha vamos a limpiar el disipador. Y después limpiamos lo que es el ventilador. Y todo el polvo que tenga pegado. Después con el aire comprimido quitamos el polvo. Y lo volvemos a poner. Y ahora vamos a identificar lo que es el chip de la BIOS, que sería el que está aquí, al lado de la pila. ¿Listo?